Nai tongnai takhuk tei bukhuk song okra chakra rokno jotono lamsogo, ang Chenya Tiprasa. Tini ang tribal no twi kisa kok sanai. What is the meaning of tribal? O tribal himani abo tamo? O tribal tamno bujo? Abono twi ang kisa kok sanai tini nong bwskango. Indian ni Mongolian song North East India o buma bupha bai phwrwngjakya bwsa hai. Nukhung kotorni bwsa kok khwnaya cherai hai wngbaikha. Aboni bagwi jora jorao uro aro nukjago. Kicha mana bagwi o tribalism no twiwi kok banglaimani. Chwng jotono sakno bui bai sinijakna muchungjago. A tribal eba jonojati chaya sitra bumung bai. Tamo khe a kokthai tribal hwnmani kokthai bai sinijakmani le abo misnomer, chaya bumung bai sinijakma se kwlaio. Abo bai sinijakma le sakno chikon khlaiwi daikungo khitarima se kwlaio. A tribal hwnmani kokthai kaisa dophani mungbo hinjakma kwlaiya. Puilano nailaiano ang tribal eba borok tribal hwnmani abo anthropologically wrong. Abo correct English bo ya. Abo English kokthai ba bo chaya. Tribal hwnmani kokthai abo adjective se. Adjective le abo singular bo wngwi maya, plural bo wngwi maya. Abo noun bo ya, abo bumung bo wngwi maya. A tribal kokthai abo Latin kokthai se, tribus. Abo kwcham Roman hani siya borok dopharokno hinman se a tribus. Abo correct English bo ya, abo adjective se kwlaio. Aboni bagwino tribal hinman le kaisa chaya siya bodolno ringma se kwlaio. A tribal hinmani le dophani tongmung eba quality no sawi phunukma se kwlaio. Borok kaisa nation wngwi maya sini tongmani jora. Abo kaisa omono o dopha hwnwi phunukmani ya. Chwng sakno o kokthai hamya bai sinijakmani le sakno daikungo khiklaima se kwlaio. Abo khitarjakma simi kwlaiya. Abo le chwng chaya hao bwchai tongmani hai. Chwng chaya hao bwchai tongkhe aroni daktino kwlai thanai, kwmai thanai. Bui bai norwi rohorjaknai. Abo hai khe tongkhe chwng sak katiwi tong manglak. Aro bwchai sudu manglak. Chwng tai torwi logwi manglak. A chaya hao chini yakung berai tonikha hinkhe. Hayung sakani borok munisini bumungno mo hai khe tribal bumung rimaya takhurok bukhurok. O tribal abo noun bo ya, abo bumung bo ya, abo correct English bo ya, abo adjective se. Hingkhe o adjective abo kaisa a kaham hamya no se phunugo abo. Hingkhe chwngno hingkhe abo a tribal ringwi tongmani abo chwngno hamya bai ringwi tongo. Baksa borok chini o hao constitution bai bagwi rwjagwi manphlai tongmano mana khlai tongo. Baksa dopharok khe schedule khlai rijago. A bororokno taisa naiphiro schedule tribe song thwiyasak borok tribal mang wngwi tongthung, constitution o omo hai khlaijak tongo. Borok a rijakmano manwi tongphlainani. Tamo khe a bororok naiya, o dopharok omo hai manphlai mang tongthung. Tamo khe borok schedule tribe bororok sakno tribal hwnwino sinijak tongthung, abono naio. Borok adjective baino sinijak tongthung, abono borokni muchungma. Abo le chaya, misnomer. Borok sak sinijaknani abo kwmai si thangthung. Abo hai kheno sakni dophano siniya khe tongnani. Abo hai khe siniya khe tongte tongte borok turuk turuk tolani taibo tolao kulugwi thangthung, abono naio. Dophani, joto dophani tola kwlaithung. O dopha kotor sakno sininai ba, borok muchungjago sakno mwtai swnambo. Majar wngmani yang ulo a siya dopharok kwtal hao haphaikha, tai kwtal bororokno manphaikha. Logi logino o kwtal phainairok India hao kusu chikon ma wngphaikha. Abono phunukmang kwlaio, borok chwngno chajakya tei hamjakya wngmani runani yapharna bo muchungya. Aboni logi logino chini dophano borok lachima sincha khlaikha. Ang kaisa example rwi phunuknai nokno. Naidi, ang kaisa o twi damani botol no ang nokni bwskango kaisa phunuknai. Ani yago nugwi mankha norok. O twi ni company ni bumung wngkha Hell King. Mo hai kwbangma twi botol tongo. Hinkhe o kainwi phunukgwi ang tini. Naidi oro mo khai Health King. Hinkhe mo hwnkhe Classic. Hinkhe o Classic company bumung botolo nukha oro Classic. O twini bumung. Mo bo twi botol, mo bo twi botol. Oro bo twi dao, oro bo twi tongo. Takhurok bukhurok, ang nokno swngna muchungo. Norok siri sini no o Health King, o twini bumungno sichigwi khibi rikha hwnkhe, mo bo company ni twi, mo twi company saboni, samni twi, sabo phalmo, boroni twi mo, sono sisini no. Hinkhe abo haino nini o Classic bo, Classic twi botol mo company bumung, mo hwnkhe Health King twi botol. Ang phunukha nokno naidi. Mo bo twino, abo twino. Phiyaba company bumung alada alada, juda juda. Hinkhe botol to jotono botol. Hinkhe abo haino borok bo jotono borok hayung saka o. O company, Classic company ni twi mono khibi rikha hwnkhe norok sini de mano? O bumungno jodi khibi rikha hwnkhe, sichigwi khibi hoka hwnkhe norok sini de mano? Mo Classic ni company ni twi hwnwi norok sini de mano? Takhurok bukhurok. Hinkhe abo haino chini sinimung rokno naidi, chwng India bai maja rwngmani ulni simino chini bumungno sokomorna bagwi, daikuno dawi khitana bagwi borok sob somoi target khlai tongo, chwngno sokomorna bagwi chini sinimungno. O tribal anthropologically, scientifically abo wrong. Abo use of a wrong name. Abo bumung chaya bai chwngno ringmani. Abo chaya. Chini sinimung rok tongo. Chini dopha tongo. A group of people. Chini borok, kok, society, culture, chini customary law, chini laibuma rok kwbangma kusung kusung srisitini simi tongo. Anthropologist ni mote hwnkha hwnkhe tabuk chini sinimung si tongo. Hajar hajar bosor swkangno chini sinimung riwi rikha Mongolian origin hwnwi. Tabuk chwng Tripura o tongwi chwng Tripura, Tripurani, Tiprasa hwnwi chwng sinijago. O ha chini Tripura hwnwi sinijago chwng. Kusung kusung bisi swkangno chini sinimung tongo. India bai maja rwngmani yang ulo hwnkhe chini sinimung kwrwikha. Ba chwngno Tiprasa hwnwi ringya borok. Tamo karon? Tangwi ringya. Chwngno sokomorna naio ta. Koktwmano phaio. Hamjakya, chajakya ta. Hinkhe naidi, o Classic drop water no, twi botol no, jodi ang o bumung no sichigwi khibi hoka hwnkhe hi, o mo twi company bumung no ang jodi khibi hoka hwnkhe, norok siri sini no twi hinai oro kunu bumung kwrwikha. Bini bumung si kwrwi hwnkhe bahai sininai takhurok bukhurok. Chwng kwbangma bumung no important riya, o bumung rokno twiwi bui bumung phari mano no abono chwng accept khai tong tonglaio. Naharlaio. Bumung khibi riwi akhwnwi dabo jodi mono o botol no swbai akhwnwi, swbai akhwnwi, jodi mono botol no swbai akhwnwi murui dustbin o khibi rok hwnkhe sab sininai. Kebde sinino. Hinkhe abo haino o tribal hinmani khe je bororok sak sakni odhikar no saimanya, je sak sakni rights no sana rwngya, kubui kokno saya, bui je chongwi rimani, phari rimani, abono nahar tongnairok, abono gosiwi naharwi tongnairokno o tribal hinjago. Omo rokno tribal hino. A tribalism yakni kebo phiyogwi riya, abo sak se aroni kagwi yogwi phaina nango. O tribalism ni yakni abo kebo phiyogwi riglak, mo sak baithang se aroni yogwi kagwi ongkhorwi phaina nango. Hayung sakani jesa dophani bumungno phano, jesa bororokno phano, omorokno tribal hwnwi indicate khlai phunugwi sawi maya. Phiyaba chini o Tripura o khai Tiprasa dopharokno o tribal ni bumung bai se sinirwi tonsu. Belai lachima sincha tei selengma sijak kok. Nai tongma bagwi joto takhuk tei bukhuk songno jotono hambai.